Kitai Kita sisi ambil gambar dulu guys. Cuma sisi ambil gambar dulu. Selamat pagi guys. Hari ini kita mengetas kulit, buang kulit dengan cara itulah sembahyang bersama dengan saya punya abang ipar Pastor Peter untuk mengingati media baki ya, untuk mengingati dia. Jadi last last ini kau nyebut last last apa? Last aku Melayu nyebut last ke apa? Genap seminggu kah? Gelas genap seminggu. Buang ulit. Buang keni ke nanti buang pantang. Buang pantang? Ah, buang buang pantang. Ah, jadi dalam bahasa Iban buang ulit. Ah, kalau bahasa Melayu buang pantang yang yang meninggal lah. Ah, anak buah yang meninggal. Jadi ini kita dengan keluarga-keluarga. Kita masih di sini guys. Ah, itulah buang ulit ngagai kita. Buang pantang eh. Buang pantang. Ah, buang ngetas ulit. Saya ambil tujuan saya ambil konten ini untuk sebagai kenangan lah. Kenangan kami sekeluarga guys. Inilah aktiviti pagi ini buang ulit, itu buang pantang. Ni kira betul kini cara mana adat Dayak ni macam mana? Pakai sembahyang. Ah, dengan pakai sembahyang lah cara sembahyang. Ah, pakai adat Kristian sembahyang pula guys. Ah, jadi ini ah, jadi tujuan saya ambil video ini adalah untuk kenangan lah. Ah, area ini dekat Jalan Kejatau Sulaiman. Ah, Tengah Taulit, Jalan Kejatau dah. Jalan Kejatau Sulaiman. Ambil juga. Sekejap lah kita tunjukkan. Apa? Okay guys, inilah suasana kita di bilik ni guys, memang sayu lah. Dengan cara pagi ni, mendiang anak buah saya baki guys. Inilah orangnya. Mendiang baki guys. Inilah kita nak buang ulit ya, dengan cara sembahyang ya. Bersama dengan abang ipar saya, Pastor Pastor Peter, Pastor Andrew, salah, Pastor Andrew, abang ipar saya Pastor Andrew guys. Jadi kita untuk berkumpul sini untuk sebagai kenangan. Ya, baik nak ambil, nya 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 nya. Tak ada, tumu, tumu pagi lah main tumu. Aku pun apa setengah tadi. Jadi saya masih di sini guys. Okay, stay tune. Kita akan memulakan acara sembahyang guys untuk pagi ini. Ya ya ya. Mangkuk artinya. Mangkuk mangkuk. Pingai tahu meh. Dito tahu mana ada. Dito tahu mana kena. Ya. Tahu mana kena. Lagi pakai telur. Bisa? Atau upacara sembahyang dulu guys. Sembahyang untuk mendiang anak buah baki. Jadi kita ngena atur sembiang dulu diau. Okey jadi aku meri selamat pagi ngagai para ku Muntang ngagai para ku Ading Bin enggau bala anak bala uchu semua. Jadi jadi bala bukai ba baka isan dia. Sida di patuh din sida iya ngati kediri. Sida ulu meh ulih din. Oh, orang patuh bisi nadai ke? Ya, sida iya meh ulih din tadi suku tujuh. Oh, au au. Sida apai ain sida pan muai kediri ti batu kemarau din ba tunggal iya nyadi iya. Dan nya bala sida nya geridi sida iya batu angus laban iya bisi dalam grup. Au au au. Ari saritu sertai mega semua bala meh ulih ti. Au. Au. Au au au. Hmm. Diatu kitai ngena atur sembiang tu jadi aku ngiring kitai. Okey sebedau kitai berengkat ku ngiring kitai enggau sampi. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amin. Allah Taala Apai kami dalam serega, kami meremi kami besugang di mua nuan. Kami nemu kami tu orang ke bepenyalah, orang ke bedosa, kami enda ulih ngereja utai tang dasar orang nuan. Nya alai datai meh Apai, saup kami, tang bagi ipar kami ari muntang sida sebilik bala anak uchu sida ke ngasaika penusah ditinggalka anak iya ti udah ngejang pulai ngagai nuan. Nya alai Tuhan, kami nemu di dunya tu, dunya injau, nadai siku kami gidup belama iya, kami pernah nemu ni maya hari enggau jam kami pulai ngagai nuan. Nya alai ngambika kami nemu pengidup, nemu reti pengidup lebuh kami agi di dunya tu, kami nyikap nyediaka diri empu ngambika kami begulai enggau orang ti kudus di serega lebuh nuan datai baru. Kami nyerahka gempuru kami ari terubah ngagai penembu ke jari nuan, lagu puji sembah enggau atur sembiang enggau jaku nuan kami kami serah ngagai jari nuan. Nuan merekat gempuru kami ditu. Kami besampi dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amin. Amin. Okay, jadi kita meda ditu. Puji Allah Taala semua kita bansa mensia, pemesai Iya semua kita bansa mensia, laban pengasih Iya enggau kitai endang besai lalu pemendar Iya meruan belama-lama. Kita nunda aku, awakka jaku nyawa kami. Awakka jaku nyawa kami. Enggau runding ati kami. Enggau runding ati kami. Dikerinduka Nuan. Dikerinduka Nuan. Tuhan ke pengering kami. Tuhan ke pengering kami. Ke pengelepas kami. Ke pengelepas kami. Amin. Amin. Kitai pantun lagu 27 enggi Kristus hidup mati untuk. Jadi dalam lagu tu hidup mati kitai enggi Kristus. Jadi kitai mati pan untung kitai mati dalam Kristus kitai begulai enggau Tuhan di serega. Kitai belagu. Enggi Kristus idup mati untung Pegai jari nitih jalai sempit Bisi pengerindu meruan Alam penekaya enggi Kristus idup mati untung. Apai kami ke diau di menua serega, kami ke bempuru saritu ngangauka nama Nuan. Kami besembiang minta kasih ke Nuan. Kami minta Nuan ngelantangka ati kami ke tusah ngelama tu ngenangka anak kami. Baki ke udah ninggal ku dunya tu dipulai enggai Nuan. Beri ke kami ati ke tuchi ulih kuasa Roh Nuan. Ngelama tu kami tusah baka ngema utai berat laban kami selalu ngenang ke utai ngapa. Nya alai penusah ati kami sigi nadai tunga. Baik kami arap ke kuasa Nuan atau ngering ke semengat kami ngambika kami meruan diau tuchi lalu dudi hari tau begulai enggau sida ke arap ke Nuan. Tau bulih pengidup ke meruan. Asuh kami beperagam ke utai serega, asuh kami badu ngenang ke utai ngapa. Berika kami ke agi bedau idup diatu ati ke lantang senang. Sampi tu pinta kami dalam nama Tuhan Yesus Kristus ke udah ngajar kitai sampi munyi tu. Jadi kitai buka dalam atur sembiang bisi sampi Tuhan Yesus dia. Kitai sertai nyebut. Bagus lah apa tu? Keterubah kita meda dia bisi sampi Tuhan Jesus. Ba muka keterubah nya neh sampi Tuhan Jesus uhh bagian B Apai kami ke di serega nya neh. Bisi meda ah. Bisi meda neh. Apai kami di serega ba atas tu. Bukit sepiak agi ada. Ah nya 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 atas. Atas kali. Okey. Au nya. Okey sila ke selamat ke kata nya. Ah nya. Ah nya ya nya. Ah ya ya atas nya. Apai kami di serega. Okey. Dan bisi kitai sama-sama nyebut. Apai kami di surga, kuduska nama Nuan, Datai ke nama Nuan, nyadika nama Nuan di menua baka ba surga. Beri kami sehari tu ubat pemakai kami. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang salah kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepas kami ari penyai. Laban Nuan ku perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Jadi kitai akan nyebut bacha betimbal semilan berekat Tuhan Yesus. Jadi kita deka nimbal agi rindu ke kami Tuhan lalu saup kami bulih berekat tu. Kita nimbal agi ngena rindu ke kami Tuhan lalu asap kami menemuka tu. Beberekat meh semua orang ke enda besai ati laban sida ka bempu perintah serega. Satu, dua, tiga. Rindu ke kami Tuhan lalu saup kami bulih berekat tu. Beberekat semua orang ke tusah ati laban sida ka dikenyamaika. Rindu ke kami Tuhan lalu saup kami bulih berekat tu. Beberekat semua orang ke lemi ati laban sida ke bempu dunya. Rindu ke kami Tuhan lalu saup kami bulih berekat tu. Berebekat semua orang ke lapar ke aus tengok ke pengelurus laban sida ka dikenyangka. Rindu ke kami Tuhan lalu saup kami bulih berekat tu. Beberekat semua orang ke kasihka orang laban sida ka bulih pengasih. Rindu ka kami Tuhan, lalu saup kami bulih berekat tu. Beberekat semua orang ke tuchi ati laban sida ka meda Allah Taala. Rindu ka kami Tuhan, lalu saup kami bulih berekat tu. Beberekat semua orang ke ngemadu ke layak orang laban sida ka dikumbai anak Allah Taala. Rindu ka kami Tuhan, lalu saup kami bulih berekat tu. Beberekat semua orang ke kena kedua. Ribun simpan. Siti ibun dai, siti ibun ga ku iya. Jadi kita kita mai ulih jadi kita pilih. Okay, kalau tot nang sasau dah. Angkal ya. Juga dengan bang. Saya, saya. Biar sekali. Nyamai tu bisi kipas tu deh. Ba ya. Pasang. Au pasang itu. Nemu dia masang itu. Au. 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 Nah, belum makan makai. Ka makai kami lah, ka makai lah. Duan, ya, duan Lisa, ya mana aku. Aku ke ngibun anu nya. Okay guys, kita makan tengah hari dulu guys. Lepas cara buang pantang kita ulit tadi, jadi kita makan. Kita makan guys. Selesai sudah acara sembahyang guys, jadi kita makan lah. Kau makan kuya. Anyin ni ular ni tarik nak. Ya. Tu nama labi. Labi. Okey dalam tanda. Oh, ya. Faham. Nama tarik? Ular tak ada. Tuai. Ah, tu mana tuai. Tuai guys. Ah, tu ular paik guys. Ah. Tu ngasuh aku makan manuk tu. Nampak kita guys. Ah. Kak ya ambil manuk pak. Kita anu ke pulai ni kak, ke sana santai ke deh. Lama nak temu aku, lama nak temu kak tu. Au, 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 siap lah. Au, au, au. Sabu makan dulu guys. Sabu makan dulu guys. Ah, makan dulu. Kita sisi ambil gambar dulu guys. Cuma, sisi ambil gambar.